Joshua a lian 15. Judah a kipia gam. Amau beh tawh kizui-in Judah mite ngah pen leitaw lamah Edom gamgi ciang hi a, leitaw lam a gamla penna munah Zin gam ciang ban hi. Leitaw lam a gamgi pen Ci Tuipi mong, leitaw lam a Sun Tuidawk pan kipan hi. Leitaw lam Arabim kahtohna ah paikhia-in Zin dong ban a, Kadesh Barnea leitaw lamah Hezron dungtawnin Adar ciang dong paito-in Karka lamah kihei a, Edmon ciang dong pai-in Egypt lui-ah suakkhia a, tuipi ah a mong bei hi. Hih pen amau leitaw lam gamgi hi ding hi. Tua ciangin nisuahna lam gamgi pen Jordan tunna ciang dong Ci Tuipi ahi hi. Leilu lampang gamgi pen Jordan tunna tuipi dawk panin kipan hi. Beth Hoglah lamah a gamgi paito a, Beth Arabah leilu lampangah paisuak hi. Tua ciangin Reuben tapa Bohan suangpi dongah a gamgi paito-in Akor kuam panin Debir ah paito a, leilu lam manawhin tua kuam leitaw lampangah a om Adummim kahtohna galkhatah a om Gilgal lamah kihei hi. Tua ciangin En Shemesh lui dungah gamgi pai-in En Rogel ah tawp hi. Tua ciangin Jebus, Jerusalem a cihna liangko leitaw lam Hinnom tapa kuamah gamgi paito-in Rephaim kuam leilu lam mong nitumna lam Hinnom kuam galkhatah a kikhung mualdawnah gamgi paito hi. Tua ciangin mualdawn panin Nephtoah lui-ah gamgi kikhung a, tua panin Ephron mual khuapite ah pai a, tua ciangin Baalah, Kiriath Jearim a cihna lamah gamgi kawikual hi. Tua ciangin Baalah nitumna lam Seir mualah gamgi kual a, tua panin paisuakin Jearim mual Kesalon a cihna liangko leilu lamah pai-in Beth Shemesh ah paisuk a, Timnah kiangah paisuak hi. Ekron leilu lam mual liangko ah a gamgi paikhia a, tua ciangin Shikkeron ah gamgi kawikual hi. Baalah mualah paisuak a, Jabneel ah lengkhia-in tuipi ah a gamgi tawp hi. Tua ciangin nitumna gamgi pen tuipi lian dungteng ahi hi. Hih pen amau beh tawh kizui-in Judah mite kimah a gamgi ahi hi. Kaleb in Hebron le Debir zo. Topa in Joshua tungah a thupiak bangin Jefuneh tapa Kaleb tungah amah in Judah mite lakah tan khat Kiriath Arba, Hebron a cihna, Arba pen Anak pa hi, pia hi. Tua lai panin Kaleb in Anak tapa thumte Sheshai, Ahiman le Talmai, Anak suan le khakte a hawlkhia hi. Debir sunga a teng mite a sim dingin amah kuanto hi. Debir pen a nidangin Kiriath Sepher kici hi. Kaleb in Kiriath Sepher vatgawp in a la zo mi tungah ka tanu Akhsah a zi dingin ka pia ding hi, a ci hi. Tua ciangin Kaleb sanggampa Kenaz tapa Othniel in la a, amah in a zi dingin a tanu Akhsah a pia hi. Tua nu ama kiangah a pai ding ciangin ama pa tung panin lo khat a nget ding hah gen hi. A la tung panin tua nu a kum ciangin Kaleb in tua nu kiangah, bang ut na hi hiam, a ci hi. Amah in, letsong khat hong pia in, Negeb gamah kei hong koih na hih buangin cik tuikhukte zong hong pia in, a ci hi. Tua ciangin Kaleb in tua nu tungah cik tui tungnungte le cik tui nuainungte a pia hi. Judah khuapite. Hihte pen amau beh tawh kizui-in Judah minamte gamluah ahi hi. Leitaw lam mongcik Edom gamgi lamah Judah minamte neih khuapite, Kabzeel, Eder, Jagur, Kinah, Dimona, Adadah, Kadesh, Hazor, Inan, Ziph, Telem, Beeroth, Hazor, Hadattah, Kerioth, Hezron, Hazor a cihna, Amman, Shema, Moladah, Hazar Gaddah, Heshmon, Beth Pelet, Hazar Shual, Beersheba, Biziothiah, Baalah, Lim, Ezem, Eltolad, Kesil, Hormah, Ziklag, Madmannah, Sansannah, Lebaoth, Shilhim, Ain le Rimmon, a vekpi-in khuapi 29 a khuaneute tawh ahi hi. Tua ciangin leiniamna lamah Eshtaol, Zorah, Asnah, Zanoah, En-ganim, Tappuah, Ennam, Jarmuth, Adullam, Soko, Azekah, Shaaraim, Adithaim, Genera le Geriruthiam khuapi 14 a khuaneute tawh ahi hi. Tua banah Zenan, Hadashan, Migdalgad, Dilian, Zippeh, Jokthel, Lakhis, Bokkat, Eglon, Kabbon, Lahman, Kislis, Gidirot, Beth Dagon, Naamah le Makkedah khuapi 16 a khuaneute tawh zong ahi hi. Tua ciangin Libnah, Ether, Ashan, Iftah, Esnah, Nezib, Keilah, Akzib le Marashan khuapi kua a khuaneute tawh ahi hi. Ekron a khuapite le a khuaneute tawh ahi hi. Ekron panin tuipi dong Asdod lampanga omte khempeuh a khuaneute tawh ahi hi. Asdod a khuapite le a khuaneute tawh ahi hi. Gaza a khuapite le a khuaneute tawh ahi hi. Egypt lui le tuipi lian a gei ciang dong tawh ahi hi. Tua ciangin mualtung gamah Shamir, Jattir, Soko, Danah, Kiriat Sannah, Debir a cihna, Anab, Estemob, Anim, Goshen, Holon le Gilo khuapi 11 a khuaneute tawh ahi hi. Arab, Dumah, Eshan, Janim, Beth Tappuah, Aphekah, Humtah, Kiriat Rabah, Hebron a cihna le Zior khuapi kua a khuaneute tawh ahi hi. Maon, Carmel, Zip, Jutah, Jezer, Jokdeam, Zanoah, Kain, Gibeah le Timnah khuapi 10 a khuaneute tawh ahi hi. Hahul, Bethzur, Gedor, Marat, Beth Anoth le Eltekon khuapi guk a khuaneute tawh ahi hi. Kiriat Baal, Kiriat Jearim a cihna le Rabbah khuapi nih a khuaneute tawh ahi hi. Sehnel gamah Betharabah, Middin, Sekakah, Nibshan ci khuapi le Engadi khuapi guk a khuaneute tawh ahi hi. Ahi hangin Judah mite in Jerusalem a a teng Jebus mite hawlkhia zo lo uh hi. Tua ahi ciangin tuni dongin Jebus mite pen Judah mite tawh Jerusalem ah a tengkhawm uh hi.